Qak'ulub'aaqeb' chi sa sa' qach'ool li qakomon ut jo'kan ajwi' maare moko a'aneb' ta tz'aqal li qakomon neke'qak'ul, a'an b'an li xloq'al xwankil ut li xmusiq' li Qaawa' Dios li kitenq'an re li winq chi k'anjelak, li kik'ehok xna'leb' ut li kik'utuk li b'e li chaab'il b'e chiru laj paab'anel li Santo Domingo de Guzmán. Xb'aan naq a'an jun li winq xk'e chaq xch'ool chi k'anjelak, jo'kan naq naqaye re xsantilal malaj xwinqilal li loq'laj k'anjel a'in li ok re chi wank, li ok re chi hilank sa' li junkab'al a'in, sa' xjunkab'al li qawa' Aq'b'eenil ut li qana' Aq'b'eenil, chalen jarub'eb' sa' xb'eheb'. Jo'kan utan naq xqas qiitz'in qakuyaq b'ayaq li lub'j yaal toq'ob'eb' ru li komon, tiq li kutan, lub'j, tiqob'aak pe'yaal pero wi tz'aqal tz'aqal k'ojk'o li qach'ool ex komon relik chi yaal tinye re li Qaawa' moko sachk ta re sa' xch'ool li qak'anjel. Kama' naxye li aatin, wi ink'a' anchal qach'ool ak naxye ajwi' li chaq'rab' naq moko tz'aqal ta re ru yoo xq'axtesinkil li k'anjel. Pero wi li qakomoneb' a'in anchaleb' lix ch'ool, anchaleb' li raam, entonces lix k'ajkamunkileb' wan rik'in li Qaawa'. Naru neke'ok chaq chirix a'in ex was wiitz'in naq te'ch'inahilanq, naq te'xq'axtesi rib' chiru li Qaawa', pues naqayo'oni ajwi' naq Eb' a'an te'qak'e jun k'amokaq li xhoonal re naq te'hilanq ut chirix a'an toja' naq twanq xtiklajik li loq'laj k'anjel. Chalen a'an toj chalen chik naq jo'q'e tooch'ina Jun ta sa' artal qawa' Julio. Jun wagar xko' sa' artal. Jun wagar okaq sa' artal. Okaq sa' artal junajwa. Jo'kan naq yooko b'i' chi xyeeb'al li xwas wiitz'in xb'aan naq yoo chi k'ulunk li li qawa'. Ha? Ah, ink'a'. Toj junpaat chik. Toj junpaat chik. Toj junpaat chik hoon moko tqapuersi ta qib'. Jo'kan naq yookin chi xyeeb'al, wank arin ajwi' li tz'aqal tz'aqal li xpatronil li loq'laj ermiit, a'an ajwi' li Santo Domingo de Guzmán. Ut li nakana rik'in li qawa' b'eenil a'an li yoo chi k'ulman aran chirix, ut li patron a'an li nak'amok li b'e. B'antiox was wiitz'in, kama'in tz'aqal naq naru xb'aanunkil li loq'laj k'anjel, xb'aan naq kama' naxye li aatin, a'in jun k'anjel loq' ex komon. Jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q eere, ink'a' ninnaw chijunilo li wanko arin, ma maak'a' junaq xsahil xch'ooleb' li qakomon li xe'k'ulunk chaq? B'antiox eere, sahil ch'oolejil cho'q eere li yookex chaq xkuyb'al leelub'ik, leetawajik, li tiqob', li lub'k, pues k'axjalenkil yal kama'an. Jo'kan naq teekuy qamaak laa'ex li qawa' mertoomex li yookex Chi k'ulunk, texch'inahilanq b'ayaq chirix a'in toja' naq.